op de lijnen 2, 5 en 12. Voor de Perseostraat, het Vogelpark, het Rijksspelen en het Vogelmuseum. Sintergouw, overstappen op de lijnen 5, 12 en streekvervoer. Là, on est au musée. De l'autre côté. Se già iniziano a dirti così, vorrei che segua tutto il film, la versione temporata e poi in realtà è pure peggio. Top boulangerie. Ah voilà, on arrive à la place de la bibliothèque. Si on voulait des gâteaux, il faudrait descendre là, mais je sais pas. Park en Rialto.
passe sur l'autre rive. Kamperstraat. L'hôpital. U straks uit te checken. Please remember to check out. Je sors là devant. On doit être à 40 euros. Linnaeusstraat. Overstappen op de lijnen 3, 19, 37 en 41. Voor het Manor en het Tropen Hotel, het Tropenmuseum. On a mangé les beignets de poisson avec et d'ailleurs on peut refaire. Ah, la voiture jaune. Dapperstraat. Dappermarkt. Muiderpoortstation. Overstappen op de lijnen 1, 22, 37, 40, 41 en 30.
la course de mamie là. Ouh là là, allez, allez. Photo finish. Ah, il y a encore le salon à l'ancienne. Ouais. Ça par contre c'est nouveau là, le lunchroom Baccarat. Maar haar is vooral... On va se mettre côté soleil et côté baklava. Ah, là il y a un arrêt de quelque chose. Matériaux. Nee, deze. Ik doe maar deze. Dat is zo groot als een hele woonkamer. Macarons. Ah, c'est que des macarons. Bon, mais nous, en tant que Français, on va pas acheter des macarons. Différent. Moi, je vais écouter, je serai plus pratique. Voilà. Moi, j'aime bien. Ouais. On va voir, ça dépendra, on sera pas loin. Ah bah oui, là c'est un grand soleil. Café Chantilly. Non, non, il fait tout seul. Eerste. Zo is het. En dan de rest. Hallo. Donc c'est pas la peine de faire des plans pour le coucher de soleil.
Gewoon gaan zitten dus. Ja. Dank je. Ik vind het leuk als je een steen woont en dat kids hebt. Elementen nemen of Ah oui, c'est ce que je te signale. Donc là, il y a des overcomes, donc là, il y a la... Overstappen op de lijnen 51, 53 Als je